Kabog at nagid sang kalibutan sa mga kasalanan sa adlaw-adlaw nga tanan bata tigulang tambuko niwang palarehas lang tanan kada kasalanan gadugo imudughan kasakit batyagon nga wala ka ginakaluuyan wala ko sarang mahimo kundi pangamuyuan na lang. O Ginoo ko, luwasa ang bilog nga katawhan. Ipakita ang imo gahom para sa kabaguhan nga mangin kalinungan sang tanan.